Муза. Когда я ночью жду ее прихода, жизнь, кажется, висит на волоске. Что почести, что юность, что свобода, пред милой гостьей с дудочкой в руке. И вот вошла, откинув покрывало, внимательно взглянула на меня. Ей говорю: ты Льданту диктовала страницы ада. Отвечает: я. DM3 MZ and DZ Ольга Розанова. Испания. Вульгарак, ах бульваров, варвары-гусары, вулье-арабит, рабы, бар, арапы, тар губят тара, Алжир сугубят, йенно, гиенно, гитана, жик и гид тело, визжит тарантелла, вира жирн рантье, антиквар, штара, квартомас, фантом, гелька негра, метресса, гримасы, гремит гимн смерти. Du, da, der. Da, du, der, du, da. Da, du, der. Der? Da?
Du, da, der da. Ha? Da du. Ta du. Da. Du. Bi. Bi. Bis. Bi. Bis. Bi. Bis. Bis. Bi. Bis. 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 Du. Du. Du.
Bist. Der. Wenn doch nur also hin zu wem du die Kopf. Nebenan läuft der Tag an dir vorbei. Und du streckst den Hals in die Luft.
denn doch nur Horizont. Hin zu wem von du die Korte. I cannot coupe de col. De col, de col. Bist du diesem treu?
Nebenan läuft der Tag an dir vorbei und du streckst den Hals in die Luft. Things are waiting to move. Wenn doch nur résonne hin zu wem tendu les cordes vocales. Flugspur im Nebel von Avalon. Mein Prinz, where do you go so tard? Where do you go so tard? Die Leiter an der Wand, éternellement depuis quand? Kinderspiel. Children's Game und alle fielen um. Extraire un jus juteux du monde. Fleur au milieu, en attente. The put 11. Tag an dir vorbei und Children's Game. Tu penses avion? Tu penses avion? Flugspur im Nebel von éternellement depuis quand? Hin zu wem? I cannot coupe. Je höher, desto ist treu. Things are waiting to move. Fisch, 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 Fisch. So
in die Luft. Und nebenan läuft der Tag an dir vorbei. Nebenan läuft der nebenan, Tagen der Verblattete, hin zu wem, wenn doch nur Rezonne. Die Leiter an der Wand, éternellement depuis quand? Kinderspiel, der Apfel, pourri and water doesn't come. And water doesn't come. And water doesn't come.
Ocean, ocean, mildew, mind, wishing, tishing, fishing, fine. Ocean, mildew, mind, wishing, tishing, fishing, fine. Ocean, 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 mildew, mind, wishing, tishing, fishing, fine. Mildew, mind, wishing, tishing, suction, fine. Ocean, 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 mildew, mind, wishing, tishing, fishing, fine. Mind, action, tishing, fishing, fine. Ocean, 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 mildew, mind, wishing, tishing, fishing, fine. Wishing, ocean, fishing, mind. Ocean, ocean, mildew, mind. Ocean, ocean, mildew, mind, wishing, tishing, fishing, fine. Wishing, wishing, fluxion, rusting, motion, mildew, fine. Wishing, ocean, mildew, mind, wishing, tishing, fishing, fine. Wishing, ocean, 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 mildew, kind, wishing, age. Ocean, ocean, mildew, mind, wishing, tishing, fishing, fine. Fine, poaching, poaching, after sign, wishing, wishing, wishing. Ocean, ocean, mildew, mind, wishing, tishing, fishing, fine. Ocean, ocean, half to rhyme, wishing, Asian, wishing. Fishing, tishing, fine, half to poaching, poaching, fine. Fishing, tishing, wishing, mind, mildew, potion, ocean. Mildew, mind, wishing, tishing, fishing, fishing, fine. Ocean, potion, mildew, fine, wishing. Fine, mildew, lotion, ocean, ocean. Fishing, suction, ocean, mind, mildew. Mind, wishing, fishing, suction, fine. Lotion, lotion, mildew. Motion, motion, suction. Fishing, fishing, wishing. Fishing, fishing, fine. Ocean, mind. Where would I go if I could go? Who would I be if I could be? What would I say if I had a voice? Who says this saying it's me? Answer simply, someone answer simply. There will be time to prepare a face to me. The face is Moje determined. myšlienky tu už boli. Lízali sa vo mne v nás, v recyklovanej hromade nánosov slov. Ovešané perly, nosené krabmi na dne oceánu. Nourishing Schinken, Schillingen, Sheet. Sheets of Maschinken, máš. Mazané v hrúbke a tvare plnosti farbe. Pel, LBB, Pel. Elán vlonený lónou, loneliness iných, čo ju majú prečo prežúvať. Žúvajte moje idei, čo boli ubolené, len nie mnou oholené od podstaty. A ty, ktorý si tu tiež bol viackrát, v rúchu zvukov. V okamihu neočakávaného pristupuje kopírovačka. Čakajúce stvorenie na proces prerodu, kde nikto nič nezaručí. Čí si ty a čím som ja? Pýtam sa po 101. krát. Rád ti odpoviem,
pravíš. Som porazený dnes tvojou a svojou hmotou slov. Moje posluchárne kombinácií hlások, čo všetci počuli. Ulízané nadbytočnou slinou, pres, seal all words. That's where I would go if I could go. That's who I'd be if I could be. Till human voices wake us and we drown. Words leaking into cavity instead exiting. Words, worlds, weapons, vessels, wet, wet, wetter, with waiting, with whitening, with wiping. Weak, weak, weaker without whip, weeping epically without shout, sheltering shout, seldom, self-domed, self-domesticated, dominant mystically, mist melted, melting, melter, altar, welter of swollen sweat, sweet, sweeping, swallow, seeping of singing, suck, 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 stuck, successfully, succeeds, sticking, sipping, sick, licks, lipping, licking lips lasciviously, last, lasting, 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 lastovička, lost, last ovička of owls, owing to larynx, inexperienced, laugh, flight, fights, bites, lights bitten, broken, bitter, bread and butter, clutter, flutter, flat, laid, light, lighter than lone, litter teen moan, later than dawn, lawn of ludicrous words, left ludic, left looping, left looking for nude, nude luring, nude lubing, lobes, globes, spherical, fair schematical, seems semen. Same chemistry finds demon in seismic squatters. Square squeaking, quakes speaking, sneaking stolen snores of sinisters, sin lickers, sin slippers, sin splitters into cinema. Plasticins, plastic sins of L, plastic tins of elastic lust, of elastic lust, lastitude, last lastitude, last dusty drastitude of drama, dusty drastitude of drama, dusty drastitude of Dr. Emma. Inter, internally, interacting, interesting, interruption, interaction, interpermutational, interperpetuating, interpretational, interplan, interplane, interplanetary, intercourse, psalming penetration, painless perpetuation, perforated, perfect per actuation, per lack of masturbation, assurance, assuring assonance, contradictional, confusing consonants, contradictional, dictionaries, contradictional, dictionaries, thanks to dictum, dec, due to decorum, de cocitum, under stratum bubulguminium, cardiospermum cerebellumium, cinnamomumum clinopodimium, cometarium colosseum, chromium chromosomium, catasetum claritum, cavity, cable chastity, clear clarity, clear classity, cave clamorosity, cute, cured, credibility, cute, crude, credential, credentiality, cut, cosmicity, iced, ICD, creme elite, crammed, cramcity, cram efficity, chroma,
chorality, shore reality, scholastic reality, shore reality, score reality, shopped, chopped reality, shopped, chopped, chilled, chunks of chest of cherry tree, chest of charity, chest of cherry tree, chest of charity, chipped, chain of chastity, shimmer of shades thread, shimmer of shades thread, shimmer of shades thread, instead, instantly, instance to initiate intimacy, intruders invoke intricacy, incarnated, incredibly increasing, incidents, insight ends, in common, in calm, incompletely, in collapse, in sips, spitting, insipids, in pissing pets, in spinning bits, in print, imprinted, inputs, impelled, in peaks of victories improbability, of bitterances, peaks of bitterances improbabilities, in pot of ignorance, in play of rigor dance, intensely, in dance, in depth of deity, in breath of brevity, in old, in cold, intensity, intrusive, intense, intensity, intrusive, untrue, intrusive, untrue, exciting, excited, emitting, him I met, meticulously, membered, in math, in mat, matches met melting, me, wet in weltings, velvetine, velvet spleen, velvet keen, velvet bean, velvet scene, velvet queen, velvet canteen, vaulted by wailing, vaulted through veil king, velocity, vehement whisper, very clear twister, twofold, font in sinister, thickly magister, fell in my lipster, fell in my lipster, fell in my elixir, straight we were struck in enormous, plug-in of teasing pleasures, providing pressure, he seemed to measure my tongue in sway. Volatile voltage, intact carnage, we blaze in flames of flamengo, we blaze in flames of flame ego, infatuated, infatuate, we blaze in flames of flamingo, we blaze in flames of flame ego, you infatuated, inferno, you ate it, infected, in fact you faked it, inferno. Description externe. Le corps est identifié comme celui d'un individu normal. Il est normatif et se trouve dans un volet d'annutrition. La rigidité cadavérique est établie aux 4 membres ainsi qu'aux articulations mandibulaires. Dans les parties des clips correspondant et des cubitus dorsales se trouvent des lividités cadavériques violacées fixées. Les parties sur lesquelles le corps repose sont épargnées. Rotation normale n'existe pas de pigmentation particulière. La vésosité axillaire pectorale est d'avance moyenne. La pupille est type masculine, n'existe pas d'adénopathie visible ou palpable. La tête présente une mobilité normale. Les cheveux sont de couleur normale, d'une longueur normale. Les cheveux sont absents. Le cuir chevelu ne présente pas de blessure. La palpation de la voûte crânienne ne présente pas de fausse mobilité. Le visage est de coloration habituelle, ne porte pas de globes oculaires présentent une turgescence normale. Les conjonctives, les sclérotiques sont sans particularité. Les cornées sont transparentes. Les pupilles sont en position moyenne régulière, symétrique en hyène normale. Les lirices de coloration normale. Les papillaires auriculaires sont d'aspect habituel. Les conjonctives extérieures sont sans particularité. Le nez de configuration normale. Mobilité. Les orifices narinaires sont mis. La bouche est fermée. La bouche est ouverte. Les veines sont particulières. La langue est sans les arcades dentaires qui sont sans particulier. Les dents sont dans un bon état d'entretien. La cavité buccale est vide, tout contour normal. Les vasculaires supérieurs et inférieurs ne présentent pas de fausse humidité. La palpation du menton sans particularité. Le cou et une mobilité normale ne présentent pas de lésion. La palpation du cricocéneur et le coup de soupe humide. Les seins sont pas sans particularité. L'abdomen ne présente pas de lésion. Les occasionaux externes sont sans particularité. La régionale et propre dose ne présente pas de lésion. Les membres supérieurs sont normaux. Les membres inférieurs sont normaux. Les articulations ne sont pas déformées. N'ont pas de perte de mobilité compte tenu de la rigidité cadavérique. Les côtes n'ont pas de calèche. Quatre vertébraux toute forme habituelle. La sponge de densité habituelle. La moelle est gauche des disques intervertébraux une épaisseur habituelle. Les os des membres ne sont pas déformés. La pédicule adipeux sous-cutanée de coloration jaunâtre. Son épaisseur moyenne est normale. La musculature
région ainsi que dans développer toute physique normale de coloration. Je trouve c'est les glandes mammaires sont particulières avec couple diaphragme dans la hauteur normale. Le corps tapis pour le moyen âge retrouve les grosses cartes sont en passant non dilatées. La pendicelle libre en position habituelle, le péritone est séparé la cavité péritonienne, le contient normal, les espèces rétropétentes sont sans particularité. La cavité abdominale. Le volume de la rate n'est pas augmenté, la consistance élastique, la capsule est lisse, périne transparente épaissie, la coupe par un schéma de consistance élastique, de croissance foncé, le sucre, l'arrêtage et d'amorce moyenne. Surrénale gauche est de forme et de volume habituel, à la coupe le cortex de croissance majeur, qui est bien limité non épaissie, la médulla est grisâtre, la surrénale droite est de forme et de volume habituel, à la coupe le cortex de croissance beige, qui est bien limité non épaissie, la médulla est grisâtre, la loge rénale gauche est moyenne riche en graisse, le rein gauche a un poids normal, la surface est lisse, non épaissie, la décapsule est synthétisée, le parenchyme de consistance élastique, la médulla est invisible, les pyramides sans particularité, les vaisseaux ne présentent pas de signe d'athérosclérose, le bassin n'est pas dilaté, c'est muqueuses sans particularité, l'urtère par habituel, la loge rénale droite est moyenne en graisse, le rein droit point normal, la surface est non épaissie, la capsule synthétisée, le parenchyme de consistance élastique, la médulla bien visible, les pyramides sans particularité, les vaisseaux ne présentent pas de signe d'athérosclérose, le bassin n'est pas dilaté, c'est muqueuses sans particularité, l'urtère la vessie est mutuelle, le basips, la muqueuse sans particularité, le trigone est bien visible, les miens sont permis à la vessie compter quelques centimètres cubes d'hormones de grille de circulation sans particulière. La condensation apparue n'est pas séptisée, la muqueuse et les hémorroïdes sont pas dilatées, le vagin évite sa muqueuse sans particularité, le col biliaire présente un orifice fermé, sa muqueuse présente pas de particularité, c'est le volume habituel, elle met les billes d'entomètre et de façon particulière, le périmètre de l'utérus sans particularité, la crise de l'utérus est classique. Les paramètres sont libres, les ovaires présentent des équipements habituels à la coupe, la surface est normale, les troupes sont permis. Le collat sont blanches, de consistance égale à la coupe, la surface est normale, les vesicules séminaires sont habituelles, à la coupe, les logettes et grisâtres, les testicules, le scrotum de minéraux sont habituels, à la coupe, le parenchyme de coloration beige, les canalicus sémificaires s'étirent en fil, la table abdominale par la cité normale, ne présente pas de site d'athérosclérose, le pancréas un volume habituel, la constance élastique, la coloration beige blanchâtre. Le duodénum a une sérose lysée la parole n'est pas épaissie, le contenu génétique, la muqueuse sont particuliers, les corbilliers sont permis, l'estomac de volume habituel sont connus, les colonnes sont particulières, la sérose et les colonnes la parole n'est épaissie, la muqueuse sont particulières, les muqueuses biliaires de volume habituel, le contient quelques centimètres cubes de bile verte de muqueuses sont particulières, le volume fois augmenter, la surface est lisse, la capsule lisse, non épaissie. Consistance à la coupe, le parenchyme de collation bénette, consistance l'intestin grêle et de passer la parole n'est pas épaissie, la sérose est lisse, le corps plus la crémule, la muqueuse sont particulières, la parole n'est pas épaissie, la sérose est lisse, la muqueuse sans particularité. La cavité thoracique. Lors de la réforme les poumons se rétractent dans la cavité pleurale, les personnes espérant en adhérant des cavités pleurales ne contiennent les poumons sont l'espace habituel, le médiastin moraché en graisse, l'exemple de rétitine, le péricardice est brillant, le sac péricardique la connaissance de son volume correspond sur le sujet l'épicarde des moyens en graisse. Comme le ventricule, les cavités ne sont pas dilatées, contiennent du sang particulier, l'endocardice est brillant, les auricules ne sont pas dilatées, contiennent du sang particulier, le trou de botal permet l'évaluation des surfaces vanillées sont normales, le col pulmonaire est négatif, les myocardiques sont d'épaisseur moyenne. Je pense qu'il n'existe pas de foyer de fibrose d'infarctisme, les articulations sont disposées chez la classique, le pas de sclérose, des sanguines, de langue, dans le papier, le lingual, les bien visibles, les pédalpharynges, les pédales, le volume habituel, le pharynx, le volume simple, les œsophages, évite sa muqueuse sans particulier, le cartilage thyroïde n'est pas calcifié, l'os n'est pas fracturé, la musculature du cou et de rouleau français ne présente pas de particularité, la trachée évite sa muqueuse sans particularité, les anneaux ne sont pas déformés, la musculaire n'est pas fracturée, le coinçon rouge français ne présente pas de particularité, la thyroïde sont symétriques, le volume pas augmenté, le parenchyme, le couleur sauvage, la consistance est homogène, la parole est souvent artérialisée, on ne parle pas de symétrie, les pèses de dessous ne présentent sans particularité, le pôle gauche est de consistance, la communication conservée, la plaie valise, mais on en épaissit, le parenchyme, le couleur sauvage, la pression, le corps, du parenchyme, femelle, les artères sont les bronches sont vides, les muqueuses particuliers, les cardiaques sont la perfusion conservée, la plaie valise, prénom épaissie, la coule parenchyme, le couleur sauvage, prise à la pression de son liquide du parenchyme, femelle, les artères sont gagnants, les artères ne présentent pas de signes des bronches sont vides, les muscles sont particuliers, les glandes sont de volume habituel. La cavité crânienne. L'épicrânienne sans particularité, la cavité crânienne de forme habituelle, son épaisseur moyenne normale, les studios correspondent à la juste pas de transport habituel, la diomère normalement entendue, le sinus génital supérieur évident, la diomère, les ménages méliques sont normales, les lectoménages sont les la base du crâne, le corps normal, les trois étages, les pieds sont pas de clavier, sur la base sur l'espace classique, on appelle le cerveau, la symétrie, la surface du permis, les hémisphères cérébraux pendant des scènes, c'est qu'on les jactions d'aspect normal, l'écorce, la substance blanche, les gris, les pédoncules cérébraux sont particuliers, le poste bulbarachide, les poils sont particuliers, le liquide cérébrogène de haute roche, les hémisphères cérébraux sont symétriques, la convexité cérébrale des scènes, c'est qu'on les sélectionne les pétalamus, les ventricules, la féro, le foramen, la corde entière, le corps postérieur, la corde inférieure, le plexus choroïde, la substance blanche, le corps calleux, le corps pinal, le corps génicule, le noyau collé, le pétamène, le globus médical, le forme, le thalamus, le codiculus, l'aqueduc, le lucus stégère, la fosse interpédicule, le noyau rouge, la formation réticulaire, les sinus frontaux, les spinales sont vides. Les tympans sont intacts. Oia ila ila oia sisicialo. En studio 3 studio misnumi. Ialons tu wat. Brarshiyatete oia sutsuigulu sesama suotulu sesama shatotoro isengo gatsa handula oiando sengo andola oisengo gatsa ina leula gbau sagor kadom mighty yusi suio angola. Shuma sita kalio sengo.
Ia pendo siolo. Toro, menga, zega, se ule lai tio tulo ziolo ni amio. Sesa, lus negan lili, to carta toto, lasra sisa fanto balant fasoneru mito tresa mishnumi. Uiago. Elon sta zuma tu, elon la shore, lite moi sagor. Lilite moi, kaya hia i. Niola zaganara. Hio toro, tanya, mola huselo, sisu fio emba uteviolo. Uata stifo wa, laina wa. Tolia torsa gunnia carta toria las rasisa fania balan fasoneru miria tresa. Uia sagor taila, shiobla imono. Bomolo we, angolaina bobando, yo angolaina shulo, yo angolaina just your own taila. Sia enia, lulia lolulei, ula luleia leia liulei, ulu angolaina gbamio, angolaina niome, angolaina edowe, angolaina angola, laina la, lao, aliosa sirio sengoloe, I tirio treva tirio niome, aliosa luia bobando, yo aliosa luia shulo, yo aliosa luia just your own taila. Sia enia, aliosa luia gbamio, aliosa luia niome, aliosa luia edowe, aliosa ala, liosa la, lao, tili, yisenshu mishnumi, I took my tarai, bro, you woman, so what's a garacha to wigulu, moya mesa gunni, elon sasumato, elon la shore, I tili singo, moya mishnumi. Oh yes, tili, stuat, brar, shieta, tili. Oh, alinido, zielo, niamio, lulia, lolulei, ula, luleia, liulei, ulu, arariatar. Sayo hielot, uisuwasu warre, uia mini. Oya ila, oya sisialu, hoala wadeo ase, sase, salawi, aloia, gawira, rafran, frari, kado, yelon kado, sasusia shlui. Moya me tiuti, aliosa ala moi tiuti. Tiuti, taila, tiuti, moya ababa hielo, moya ababa sengu, ababa mengatsa, ababa mishnumi, and so do you follow and mamilo, tuala mio, tuala sendo, tuala fuyo, tuala shui, haira zia, samuel, joma, sita, kalio sengo, oase, to carta tar, ahuialoe, to larsa sisafa, ahuialoe, to balan fasonedo mi, ahuialoe, to tresa mishnumi, la sia totoro, huiamoe, angolaina kbamio, cholo so it begbao. Gbao angolaina tergbao lulia le. Shota tataro. So io angola. Sigim sesegim sora shaura to sa daimar cross ora to sta yayulo. Araru wow. Ya hialio, hia lua. Ikolya sesam. O yara sio. Niola zaganara to shubalon, niola zaganara to cross, niola zagan. Aliaso, hiolo to yato shao. Shao aliaso sisio sengoloe. Muy ababa sengo, ababa niome. Aliosa luio no moe, luio valo huala, and sodio valo, sodio toliator, hiailo toliator, shao, aliasum him hialot, moya me so yagu oya esa, mea mini. Wow, hias sisiala, reishilero, lulielo leiula leia. La sia totoro, masiata neo, masiato lo, moliano o, tiadano, luciafu, stean, hert, helja, roof, mea, stoa. Hualo, shumai, sita, galio sengu. Ia, alo, mio, Cecilia, sasa, shua, arra, nia, stuats. Brarshi yatata, uya ila, uya sisialu, to tresa mishnumi, ialon sazumato, angolaina la lulialo, luleia, liulu, atualo mio, tualo, miangoina, ango gazzela, shia, sengoina la, miango, sengo angola, mengazze, sengo, inna, liula, gbao, sagor, cadon. A war poem, Schützengraben, the trenches. Schützengrim, grim, Schützengrim, Schützengrim, grt. Zinkrim.
Most of the whores left the city, which had burnt down. Ange, O's friend, remained in this space, which would soon no longer be human. It was here that O dreamed her last dream about herself and her friend. O speaks. John, fingerfuck O, said Ange. Ange was directing her first play, perhaps in what had been the Brothels Theatre, and John was O's closest male Alexandrian friend's boyfriend. The boy slowly inserted one of his middle fingers between O's thick outer labia. Is this okay? Okay, said O. She was wearing a Kotex pad and the black cotton panties that she always had on whenever she had her period. These were the only panties O owned, which didn't disappear into the crack of her ass. John screwed in his finger as far as he could. He knew how to do this so that a woman felt pleasure as if every type of pleasure was coexisting, yet separate from every other type in the same space. Neither John nor O was upset by her blood. John ordered O to suck his fingers, which, having been up her cunt, were now soaked in blood. O couldn't tell if these fingers were still up there. She didn't mind licking them over and over again. O drew away from John. Now she was conscious, as if her mind was eyes. A veil had been drawn away from her eyes, that she was experiencing sexual delight in a public space, and that this was wrong. One shouldn't open up sexually, in public, to a man one didn't know when one was bleeding. Nevertheless, she was doing this, and adoring it. In other words, what was clearly happening with her couldn't possibly be happening. Everything was happening, as it always does, sexually. John bit down hard on the tips of her nipples and bit down hard again. O felt joy. She knew he was at the edge of fucking her. She didn't want him to fuck her because she was in a classroom and exposed to all the students, and blood was showing everywhere but the outer strips of her thighs. It was the beginning of night when Ange asked her why she hadn't let herself be fucked. She knew that O wanted desperately to fuck. O thought about this question. She decided that she must be a victim, though she had never before thought she was a victim of her society's definition of women who were her age. These women, according to the society, were no longer sexually desirable to men, except perhaps as prostitutes. More important, they no longer possessed sexuality. O realized that the women who were 2 or 3 generations younger than her were far more intelligent about these problems than the women her age. Now night had come to the dead city and lay everywhere. O found herself in the middle of one of its great streets. She was walking down this middle as if she was a car or a motorcycle. Somewhere in her, O knew that it was dangerous for her to act like a motorcycle. She thought that the middle lane, the one whose middle she was in, was going to disappear. So just as it did, just as it became one of the other lanes, O swerved into the right lane. Safely, she reached the bottom of the great thoroughfare. There Ange was waiting for her, though O hadn't expected to see her friend ever again, in the deserted city. Stay with me, O, here. There had been a previous arrangement between O and a man whose name she didn't know, to meet at this very hour in the Tenderloin district. O remained with Ange. The 2 women were already walking. O was upset that she was missing her appointment with an older man, but she couldn't be worried about that because she had to do something about the blood. She wasn't wearing anything, so at any moment, blood was going to seep through her clothes into the outside. She remembered there was a pharmacy on the corner, down the street from the department store, where she had planned to meet the man whose name she didn't know.
Instead of walking toward this department store, Ange and O moved in the other direction, across the principal street that crossed the one down which O had been running, into the darkest and most deserted part of the burnt-down city. This was where the artists lived. In the gigantic pharmacy that was situated in this district, O was looking up at a glass countertop that was far above her. She saw a pile of Tampex. The Tampex was Indian because it was wrapped in only the thinnest and cheapest colorless paper. The covering in spots was torn. Since O couldn't buy the Tampex because she thought that it might be diseased, she asked the woman behind the glass counter if the pharmacy had anything else for periods. An emaciated blonde pointed to wood shelves that were so high that their tops and bottoms had disappeared. They stood behind O. On one of the higher shelves lay a jumbo box of Kotex, pads so huge they must have been designed for elephants. "You see, O," the salesgirl said, "you could have gotten fucked even though you had your period." Everything about the restaurant, to which the older man took O, spoke of wealth and the upper classes. The man turned out to be a professor whom O had once met, one of the most respected teachers in the country and a novelist. Unlike the other ones who had fucked O in the recent past, whom she could remember, this man treated her gently and with respect. It was toward the end of their meal that he pulled her toward him across a red leather couch on which they were still sitting. The hands that were holding her head pushed her head down to where she saw a cock that wasn't human, that was small, very pointed at the end, a ring of flesh around its middle, white rather than red, like a cat's. O put her mouth around it. She didn't think that anyone in the restaurant, especially their waiter, was noticing her disappearance, or the head, beneath the white cloth-covered tabletop, down in the realm that lay under. When everything was over, she raised her head and saw that the man had changed. He was smiling angelically. The hair on his head, once scanty and white, was now very thick, black and afro, like what white liberals once wore. O was feeling sick. She realized that having had this sex, during which she had never lost consciousness, made her queasy. Such sex was immoral. Whereas the sex during the sex show had sent her over every edge, over every possible edge, over herself, flying until all that was left was sky and blackness. During this loss of herself, she had become scared. O realized that she wanted this sex, that she needed it, this sexuality that she had known when she had been a whore. O the Jew told herself, I have to go back to my roots.